Selamat datang di Kamu Juga Bisa, balik lagi sama aku, Hari Obi. Di episode kali ini, kita akan ngedit foto dengan teknik fake lighting atau pencahayaan buatan menggunakan aplikasi PicUp. Sebelum kita mulai, pastikan untuk pencet tombol subscribe dan tombol bell ada di sampingnya untuk terus ngikutin video-video keren dan bermanfaat dari channel Kamu Juga Bisa. Yo, balik lagi di PicUp tutorial ala Kamu Juga Bisa. Terus kali ini, kita akan bikin fake lighting atau pencahayaan buatan. Caranya gimana? Langsung aja kalian buka PicUp, lalu pilih draw. Ini. Terus kalian ganti warna. Warnanya sesuai dengan keinginan kalian. Kalau aku pertama akan menggunakan warna biru. Oke, brushnya kalian yang ini. Opacity-nya terserah, kalau aku sekitar 51 aja. Pakai yang ini, guys. Habis itu kalian garis dari sini ke sini. Nah, ini sesuai dengan selera kalian juga sih. Kayak gini. Habis itu pencet layer, pilih titik 3 yang ada di atas, pilih transform. Nah, ini kalian bisa gedein. Kalau aku akan gedeinnya segini. Nah, kalau udah pencet centang yang ada di atas, lalu pilih ini, empty layer, jadi membuat layer baru. Habis itu pilih warna selain biru, kalau aku akan pakai warna merah. Langkahnya hampir sama kayak yang biru tadi. Kalian garis kayak gini. Set. Oke. Pencet layer. B.3 yang tadi di atas. Transform. Nah. Kalau aku akan membaginya jadi dua kayak gini. Nah, udah kelihatan warna-warnanya. Oke, centang. Nah, ini bagian yang paling aku suka. Yaitu, ini kan masih modenya normal nih, yang merah. Ganti aja ke overlay. Lakukan yang sama dengan yang biru juga. Ya, opacity-nya kalian kecilin dikit. Jadi 70, yang merah pun juga 70. Yap. Oke, nah kayak gini. Kan warnanya langsung berubah nih, pencahayaannya. Oke, kalau udah centang aja yang ada di atas. Set, kalau aku biasanya pakai lens flare. Ini. Oke, aku tambahin yang ini. Ini aku gedein. Taruh di sini. Nah, ini adalah pencahayaan buatan ala Kamu Juga Bisa. Gimana? Mudah bukan, guys, untuk membuatnya? Makasih banget buat kalian semua yang udah nonton. Jangan lupa nonton juga video-video keren lainnya.